sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Teresa. Ngem sakbay ngayon tay ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Teresa, makablaawan payman dagiti sumaganad. Shout out kani Ma'am Jonah Pamitan dita Malaysia at taga Isabela. Naragsak ngayon kay panagdangdangag ma'am. Kastamatan kadagiti gagayam mo. Hello mat kani Ma'am Heidi Trinidad dita Cyprus. Makablaawan mat ni Ma'am Jennifer Laguardia kani Ma'am Elvira Flores. Hello mat kani Ma'am Jane Mabalyo Habagat dita Singapore. Shout out mat kani kaanakan Joshel dita KM3 La Trinidad. Makablaawan mat laeng ni mama na a Michelle kani papa na a Junior alias RR. Agyaman kami iti kanayon nga ingkay panagdangdangag. Bueno papagayam, intay man sublian abasaan ti surat ni pagayam tayo a Teresa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastamatan kadagiti padak adumdumngag. Tinnak istoryaan ita ket may papan iti maysa kadagiti manugang ko. No may papan matkit di iti kinagagat ken kinasingpet, awan may bagak ken ni Juliet. Iso na laeng tano may papan metten iti kwarta ti saritaan ay nalabes ti kinagastadora na. No daygem na kwarta aggagatel metten dagiti ima na amangi gastos. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Day, anya ti aramidem Juliet. Agar aramidak iti listahan para iti kasangay ni Brian inton umay alawas nanang. Nagatidog metten day ta alistaan. Ayun syempre, kayat ko abongga ti agbalin a kasangay ti anak ko nanang. Agurderak iti lechon baboy, agluto ak iti salad, spaghetti, pansit, igado, menudo, adobo, ken barbecue. Nagastos siya met unay no agurder ka pay iti litson baboy balasang kaw. Nanang, maminsan laeng met iti makatawon nga ag-birthday jay apo ko yo. Ken maysa, kabailan tayo met ti gumatang iti lechon baboy. Wan, angam saan aga po ta adda ija abroad ti asawam kat gastos ka metten agastos. Saan met, nanang? Siyempre, kayat ko laeng met nga agbalin anaragsak ti kasangay ni Brian. Kantap no saan met anakababain kadagiti inawis ko aruba tayo. Asino aya ti inawawis mo? Ay kat amin aruba nanang. Anya, amin aruba ko nam. Wen, naragragsak met laeng no ado ti bisita tayo nanang. Angam Juliet. Ay nanang, di kay kadiagdanag tasyak ti makaam mo. Awan ti rumbeng apagdanagan nyo, tasyak met ti agpapasken. Saan ada kayo? Masurunak iti katugangak, mare. Taapay mo't mare. Amin lakit din a plano para iti kasangay ni Brian. Kontraan na. Kaya't kulaang met nga agbalin anaragsak ti kasangay ti anak ko. Ken maysa, kabailan mi met ti aggastos iti uray mano. Ngamin, adda ijay abroad ni Ardel. Saan mo't siguro akasta mare? Ang mga nupampanunutan na laeng met ti masakbayan nyo. Ang mga numadanagan laeng met para iti gastusin nyo. Anya ngay ko matipagdanagan na. Kat saan kami mat nga grigrigat? Ay na, amo metten mare. Nagrigat ti biyag ita. Nagrigat ti agsapol iti kwarta. Madanagan siguro, ta mga nuti kunana, kat tila pangigas-gastusam iti kwarta nga ipawpawit nila kay mo. Nagrigat matlakit di ngaminan aya akabalay ti katubangan. Pakibiyangan na amin nagaraw ko. Para mat iti anak ko dayjay. Kaya't ko laeng mat abong gati kasangay na. Maawatan ka, mare. Tano siyak ti adda iti sitwasyon mo, ay kat aramidak mat amin para iti anak ko. O, makitam. Di matusto ak, mare.
Iso ajak maawatan ti katugangak no apay akasla kontraan na ti plano para iti kasangay ni Brian. Dikit di maragsakan, taapo na matdaychay. Lapdan nakit din nga agpaskan. Sa bagay, saan tayo matkit ding agpapada iti kapanunutan, Mare? Basta noan niya ti amom apagsayaatan kan pagragsakan ti anak mo, di iso ti aramidam. Ay talaga, amare. Kasangay ti anak ko dayjay. Iso akayat ko nga agbalin nga special dayjay nga aldaw para ken kuana. Hello, Ardel. Hello, bakit? Ne, apa yan? Agan ano ka, Juliet? Saan mo amay drawing tarupam? Ay, dinak man angawon akas ta Ardel. Taamangan no si kapay ti pagdasanan ti pungtot ko. Ne, apay nga minaya. At ka di parikod, bakit? Parikot ko ti inam. Apay, anya man ang tinaramid ni Nanang. Amin lakit din nga aramidak, dilawon na. Agraman panagsaganak inton kasangay ni Brian, pakibiyangan na. Hay, makauma. Awatem latta ka din ni Nanang. Amangan nukabaw na mutin ti daduma. Iso ako nam adilawan na amin nga aramidam. Ay saan? Talagakit di nga igaggagara na ah. Kaslaawan mutin karbangak nga agdesisyon iti bukod ko apagtangan. Mala, bayam, takasaritak to ni Nanang inton madamdama. Ay rumbang laang Ardel. Tano saan? Nasaysaya at laangan apumanaw kami dito'y balay. Anya? Ne, sana? Kan may sa dino kumangay ti papanan nyo no pumanaw kayo dita balay. Sa dino pa'y kumangay. Natural. Agawid kami iti ayan dagiti dadakkel ko. Panawan min ti man nakibiyang nga inam. Agkalma ka kumalaang bakit? Pangasim, tadi ka kumamot agdardarasudos. Nasingput-mut kat ni Nanang. Basta kasaritam lang itinasayaat. Wunan, nasingpet no nasingpet. Ngaman nakibiyang nga rod. Kaasimat ano panawan nyo dita balay ngagmaymay sa... No di mo kayat apanawan mi, kasaritam. Ibagam tadinak pakibibiyangan iti kayat ko nga aramidan. Naawatam, Ardel. Mala, sige nga rodan tawagak ni Nanang bakit? Nasaysaya at pay. Kat sapay la ko matadenggan na ka. Tano saan? Talaga apanawan min. Hello anak, kumusta kan dita abroad? Kaasi ti Diyos, Nanang. Okay aklang mo ditoy. Da kayo nga eh. Kumusta kayo mo dita balay? Nasaya at latamot anak ko. Imawagak, tadakayat ko adamagan kada kayo. May papaniti bagbaga ni Juliet. Anya dayta anak ko. Naibaga na nga minapakibibyangan nyo kano dagiti desisyon na. Nang runa ti may papaniti kasangay ni Brian. Ay, dayjay. Nay, awan mo ti amok amadi nga imbagak anak ko. Ti kunaklaeng, uray saan ko man tilitson baboy tanangina. Jak amo agimura gayam, gapu iti dayjay nga imbagak kang kuana. Bayan yun, Nana. Saan nyo lata napakibibyangan ni Juliet? Iti kasta, sana gumura kada kayo. Angam anak, pampanunutek laeng mati para iti masakbayan yaw. Narigat ti awan urnong na. Isu arebeng na laeng kuma asursuruan mati asawam ti agimpan. Saan atila pangigas-gastusan na iti kwartang ay pawpaw itmaw. Sana bale, Nanang. Manulaang mo't nga overtime. Masukatan mo't laang dayta. Makaurnong kamin tumanan iti gastusin dagiti ubing ag eskwela. Ay kat sika ang arod anak ko. Ta sika mati agtrab-trabaho. Angam awan to ko mati pagpabasulam Ngamen, jak nagkurang anang palagip kada kayaw. Wen, Nanang. Di kayag danag tamuktar aramidag. Sige, agan anad ka nga rod ditawan. Di mo baybay antibagay. Mangan ka kadagiti na susustansya. Iti kasta, ada pamiksam nga trabaho. Madam, pakicheck yung langan. No kumpleto mo't lang tin-deliver man. Wen, kompleton sir. Sige nga raw, madam. No bilang tantakurang, unuan yaman aparikaut. Awagan da kami lang, madam. Sige, kat agyaman akmanan. Awanan yaman na, madam. Sige, agpakada kami mutang. Tadapay i-deliver may tikabang-ibang barangay. Sige sir. Nay, kano kagat-gatang mula ang itibaro at TV kan ref? Ita, gimatang kamanan itibaro as sofa.
Kano napintas pa'y mo dagiti daan asufa balasang ka. Ay, adday ta kayo man ako nanang. Mabalin ka di yun pakibyangan dagiti kayat ko nga aramidan. Saan mo't nga iti pakibibiyangan ka balasang ko? Ti kanyak laeng, mabalin pa'y mo't ang mausar dagiti daan a kagawaan. Kat anyang arod ti kayat yung ay, isublik dagiti kagatgatang ko asufa, TV, ken ref, kasta ka di ti kayat yun, nanang? Ha? Ay, kwa? Saan mo't nga iti kasta balasang ko? Sige, da kayon ti bumalay, nanang. Da kayon ti akin kuko iti dayto abalay. Kat da kayo matan ti masurot dito balay. Juliet! Mamin ano aya nga ibagak kada kayo, adidak pakibibyangan. Iti kasta, saan tayo nga agapan? Kano si kalaeng mati kanayon ang mga apa kanyak, Juliet? Na, ta sumumbat kayo pay lang amin. Ay, mala, tapno di mo mat ko na. Sige, siya kun ti agkid daw iti pasensya balasang ko. Nasaya at mat no amuyo ada kayo ti ayan ti bidot, nanang. Ha? Inton maminsan, di da kon pakibibyangan. Iti kasta, saan kayo nga apaan? Naawatan nyo? Anya ti gatang maray. Siya anak agumatang maray. Imayak ta umayak man agistambay dito istor mo. Mabalen. Ay, kat mabalin, amaray. Day talagayam. No problem, maray. Di uray agtambay ka iti inal daw ditaw. Angam aguray ka. Apay akas tati lang maray. Kasla naliday ka mat. Kasano kat kanayon nak nga apaan ti manugang ko. Ah, nay. Taapay mat ngay maray. Diyak man amo iti dayja a tao. Ipagarupnan sa apakibibiyangak. Tidakas, impulong na pa'y iti anak ko. Taapay mat ngay nga inaramid na ti kasta maray. Binagaaklaang met asursuruan na kumamet ti agimpen. Saan agastos. Saan atilagat gatangan na. Nangruna dagiti saan nga importante. Ang ay na, gimurakit din kanyak. Arsagid nga rod ti manugang mo, amaray. Kaslakastan amaray. Ngamen, sa bali ti panangawat na kadagiti imbagbagak. Alabay amon maray. Mamati ak adumteng tumit laeng ti aldaw a makaamiris ti manugang mo. Umay katag merienda tapay. Adain lutok akan kanan. Umay kata uminom ta iti Diyos. Iti kasta, mabang-aran mo tirik na maray. Anya nga timbaga ti doktor ni Chantal, mami. Agawit tayo kadimot lang. Ay, saan pa'y anak ko? Masapul nga obserbaran dapay kano ni ading mo. Iso ang masapul ang ma-admit. No kasta? Makonfine ni ading ko? Kapilitan tani. Saan mo ten abo mabatigurigur na? Brian anak, si kapay laang timang bantay kin ni ading mo, wan? Sa dino ti papa na, mami. Agawi dakbiit tamapanak mangala iti pagsukatan ni ading mo. Agwidro akmet laengan iti kwarta nga aramaten tayo dito ospital. Sige, mami. Ang magsubli kamot lang nga dagos, Wen, di ka agdanag tagsubli akmet laeng adagos anak ko. Mapan ka nga roden, mami. Iti kasta, makasubli kamot lang nga dagos, sakbay amariing na ading ko. Wen, sige, inakunta ni. Amangan no agururay matlaeng ni Lola yu ijebalay. Madanagan lakit di dayjay iti kapsat mo. Hello, Ardel. Apay nga itamlaang asungbatan ti awag ko, ha? Amumit nga adda ija ospital ti anak mo. Ay, kwa. Pasensyakan bakit? Makumigom kami ngamin ita dito isay. Kat, kumusta ti anak ta?
Anya nga iti ko na dagiti doktor. Ay, awan pa'y result ti laboratories na lakay. Madanag anak, amangan kit di numabayagan dito ospital ti anak ta. Sapay na ibusin ti kwarta nga igam ko. Agraman ti kakaisuna nga urnong ta. Na-withdraw kon. Kasta aya, bakit? Amangan no adapay kwartam di talakay. Mangipawit ka man iti gastusan mi. Bayam, tagdiskitarak bakit? Mga rami da kiti pamuspusan. Iti kasta, adda may pauit ko. Aguray ka. Apay kasta tilangam. Kasla agkakapsot ka mat. Aguy-uyag kan sapay. Agsakit ka kadi. Ha? Ay kwa. Awan da ito'y bakit? At tayo iti bagis da ito'y. Di ka mandanagan. Tao kayak lang. Basit lang da ito'y nga uyag. Agimbagak tumot lang. Sigurado ka? Wen, di na ka di pa kadanagan. Tao kayak lang. Asikasumkit dito anak ta, bakit? Wala kay. Kinapudno na, pasubli ako ni iya ospital. Agan anlad ka, bakit? Di mo baybayan ti anak ta, Wen? Awagan na kadako sa pama na makasangpot kayo ospital. Kaya't ko makasarita ti anak ta. Wan, o sige nga Rodan. Ida po kung daytoy. Umawagak tumanan inton madamdama. Bye! Nangag ko ti panagsarita yu ka ni Juliet, insan. Ha? Apay ngay, adi mo imbaga ti putno may papan iti kasasaad mo. Ay, diyak kaya't ngagdanag ti asawa kinsan. Ang mumati na pasama kini Santal. Numabalbalin. Diyakon kaya't anayunan ti parikot ken panagdandanag tayo ti balay. At da akong dita, insan. Ang amrumbang na laang amaamuan damot ti kasasaad mo. Insan, Kat, kasano daytan, insan? Sapay ti kuna ni boss kat agawid ka pa'y. Masapul nga aginana ka pa, insan. ay, wan nga rin insan. Awan mo't mabalin ko, no talaga aday ta ti desisyon ni boss. Oray kaya't ko pa'y tagtrabaho. San mo't amabalin tagsakitak matan. Insan, di mo yalang-alang ti marikrignam. Masapul nga agpaagas ka. Iti kasta, makasubli ka matlaang ditoy. Wan insan, ikarigatak ta agimbag. Iti kasta, makasubliak mo't lahang agtrabaho. Oh, adto, insan. Ne, apay dito akwarta insan. Basit laang agatad dayta. Ngam isupay mat nga inayon mo iti pamasahim. Kentangkaan mo to inton makadanon ka iti Pilipinas. Ay, agyaman na kinsan. Awan anyaman na, insan. Kinapuno na. Awan na pulos turnong ko. Naipawit ko amin iti Pilipinas ti suldok. Naimbaglangan tayin libre ti kumpanya ti plane ticket kong agawid. Saan abalin Tinapatag, makaawid kan, insan. Wan nga rod insan. Di ka mapukawan iti namnama, insan. Agpaimbag ka. Iti kasta, makasubli ka matlang nga agtrabaho dito'y Taiwan. Ay, dayto yan ti bagbagak idikada kayaw, masapol nga agurnong kayo para iti masakbayan. Nga bain, saan tayo nga amo ti mapasamak kadagiti sumarsaro nung aldaw. Wan nga rod nanang. Italaang ama-amiris ko dagiti imbagbagayo iti. Nagrigat gayam at talaga no si kanti adda iti kastoy a sitwasyon. Gusto ni nanang bakit? Oray siyak. At damat bitot ko. Ti amok katagnanayon ang napigsaak ngagtrabaho. Ngamsaan gayam. Diyak baten pinanunot ti masakbayan. Wan nga rod lakay. Diyak kamin kayat nga agapa kayo kininanang. Isunganoan niya ti ibagam. Sursurutag matan na. Banag asaan gayam arumbang. Ngamin nagbalinak agastadura. Inaramid ko amin na kay kayat ko.
Ginastos ko ti kwarta nga ipawpawit mo. Iti awan ka is kan na abanag. Pasensya kayo, nanang. Ngamin, sa anak adim ngagkada kayo. Uray siyak nanang. At tuyak asi papakumbaba nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Sorry no nagbalinak nga arsagid. Sapay la kumata mapakawan da. Gapu iti jak pa ng respeto iti kada kayo. Kang runaan iti amin, gapu iti kinatangken ti ulo. Kan gapu iti kinatangsit ko. Ay na, di yun panunutin dagita anak ko. Awanan kanyak dagita abanag. Tinapatag na amiris yo tinagbidutan yaw. Adtaw eh. Ha? Ni, apay day ta kwarta nanang. Awato mo balasang ko. Basit la ang agatad day ta. Ngam amok ang makatulong. Ay na, saanan, nanang. Kwartayo dayta. Isu nga itulin nyo. Alan, awatin nyo ka din. Inurnong ko day ta, manipod matla ang kadagiti impaw-paw it mo. Isu apara kang kaday ta anak ko. Ay na, agyaman ako, nanang. Agyaman ak nanang. Talaga gayam anasaya at ti panagpuspuso yun. Kat ulitak mananti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Sorry kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakitak kada kayo iti kalabas, nanang. Awanan day jay kunakmat balasang ko. Siya pa'y lakumata indon andan tumanan kwartayaw. Amu yun taon ti pangar-aramatan yaw. Sursuruan yun to kumanti agimpan. Saan la ang apara iti agdama. No dikat para iti masakbayan. Una nang. Wala nang. Talaga asaanan ang maulit. Ikarik nga agbalin akon anaimpan. Saan akon nga agbalin agastadora. Nasaya at matnukas ta anak ko. Ay na, maragsa ka na. Ngamen, nakaamiris kayo laangan sakbay nga adadakdakes ama pasamak. Sapay la kuma, tagbalin nga adal day takada kayaw anak ko. Manipod idi, nagbalinan anaimpen ti manugang ko. Amunan ti agtipid. Amunan ti pangigasgastusan na iti kwarta. Saanen akasla idi, ano adda makita na nga oray saan met nga importante kat gatgatangan na. Nasaya at meten ti pannakilangan na kanyak, kat naragsak kami ita kas maysa a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Teresa. Ken ka pagayam, Teresa. Masapul nga agbalin tayo anaanad iti amin agundaway. Nang runa iti panangted tayo iti bilin kadagiti anak ken manugang tayo. Amangan ngamin no sabali ti pannakaawat da ket ibagada apakibibyangan tayo ida nga uray saan met. Tati kayat tayo laeng ket mapasaya at matibiyag wenno masakbayan da. Tirumbang nga aramiden tayo ket kasarita tayo ida iti natanang. Ipakaawat tayo kadakwada iti nasayaat tapno agtalinaed ti nasayaat alinnangen ti maysa a pamilya. Alakastan pagayam Teresa ket pagyamanak unay ting kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.